Kiri nteto ingi, nandi munini wa kamishna ndene sub-county ya Muthambi, Anthony Gatonye, nooritie akari baciebanie na utumiri bwa mbugita, mono mono bekenera mambura ja thigunku. Gatonye neetite na mbere na gutaara aciari bethirwe kinya bagika muthitho ndi bagukenera, nontu mweri twitite cukuru ikarugurwa na bakendeka kuria biciana bao. Kiri mantu ja ukari, augite ni baibanganite bwega kenda gutigira kuri na ukari bwa kung'ana, na uria wonthe akagwatikana na iitia akoona nkanga mbute. Martin Mugambi na nteto ija. Mutetheria wa kamishna kiri kaunti nini ya Muthambi Anthony Gatonye auritie akari ba mbari inu batigakungwire thigunku ya tariki 25 na nkinya kagita kana nchobi ndege iwatho na ikeno bingi bia kithemba. Natumai wote tunataka kuelekea kwa msimu wa Krismasi, ambao ile wiki tunaelekea ni wiki inakuwa na changamoto nyingi sana, na kuna wengi ambao wanachukua wakati kubugia vileo, na hasa pombe ambazo ni hazifai, ile inaitangwa kwa Kiingereza illicit brews. Nawahimiza watu, wananchi wote, waangalie sana hiyo wiki inayokuja, na tuchunge mali yetu. Tukumbuke ya kwamba Krismasi ni siku moja, siku mbili. Kuna maisha ya baada ya Krismasi. Gatonye augite bantu a unyui bwa nchobi babatiri gutumira mbecha ino gucokia ana cukuru Januari, kenda gutigira mwana wonthe waruthite kigerio no batiri kuthi cukuru ari cukuru. Kuna watoto wanarudi shule na hizo mambo zingine zote. Kwa hivyo, wakati huu tukuwe macho, tuangalie sana, watu wasibugie vinywaji na vileo, na mchunge kwamba watoto warudi shule bila tabu yoyote. Vile tunasemaga mara mingi, security begins with me. Kama idara za serikali na security, sisi tunaweza wahakikishia ya kwamba usalama uko ange, lakini kila mtu ajichunge, na ukiona jambo lolote, tunakusihi kwa heshima utuambie haraka iwezekanavyo. Uambie chief wako, uambie village manager, na hata ukiona namba ya polisi ama namba yetu yoyote, tupigie na utarespond haraka haraka. Akiongera ariuga thirikari bake kagita aka bari metho gutikagite muntu umba kuruga nchobi ndege iwatho, na tiga ugu gutikagite muntu ukaumba kwithirwa akiuna watho, tiga ugu ukethirwa wi kwa thigunku bakagwatwa. Kama officers wa NGAO saizi na polisi, mkienda Krismasi, sisi tunakuanga nje tukiwachunga. Kwa hivyo sisi kama idara ya security na upelelezi, tuko ange kuhakikishia usalama uko sawa. So as you celebrate Christmas, we can guarantee you that security itakuwa, na sisi tutakuwa tukiwachunga wote. Na jambo lolote likitokea, we can promise you that we shall respond very fast. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mwa.